Исәнсіз сіз яңаға сұр телеканалында сілешірге уақыт тапшыруын қарысыз. Менім есімім Лилия Қадырова. Бүгін менде қунақта ескеткіш зауқылы шибәр ханым болашақ. Ол Татарстанның қам Башқыртстанның халық артисті. Ол сүйекілі қатын қам яратқан дәуәне. Ол Зүлфия Шакирова. Зүлфия апай, исәнмісіз? Бик шат біз сізіні өзі біздің студияда көрерге. Хәм сізге шәшек бейлеме бөлек етуден башлысы келе әлігі ұшырашуны біздің ижат түркімінен қабыл етіп алығыз. Ай, исәнмісіз? Шунда оқ шәшек біле мені қаршы аласыз. Бик зұр рәхмәт, бик зұр рәхмәт. Міне шушындай біздің мотор жылы жәйлерден сың күзге ұшқан вақытта шушылай шәшек бөлек етулері өзі зұр бәхет тұр ол әдем баласы үшін. Бик зұр рәхмәт. Қонаққа барған вақытта, әр вақытта бүлексіз бармайлар бетінді. Міне шоңа көре, мен де өзімнің әзгіне болса да бүлегім білен келдім. Міне бұл біздің ғайләбіз тұрында, біздің язмыш тұрындағы китап біріншісі. Әм екіншісі енді менім. Абама, тұр үкісі де. Әйі, екі екінші китабым енді бұл «Сен яфрақ, әмін шәшек» деп Гүлшат апа Зәйнәшованың шиғырынан алған сөзлер. Мақсус біздің үшін язған шиғыры еді бұл Гүлшат апаның. Менім жырларым кірген китап, нотылары білен. Сіздің жырларығыз? Әйі. Сіздің жырларығыз шыл қадар енді китап етіп шығарылық тұпландаймыз, Зүлфия апа? Енді мұнда аның енді яртысығына кірген, енді тағы да шулай оқ, яңы китап шығарға тұра. Менім юбилейім айынды, юбилейім елі бұйыл, шуңа көре. Тағында өзімнің яңы жырларымнан шулай оқ китап шығарып. Рәхмәт, бек зұр. Шындай матур қадірлі бүләкләр алып келгенсіз. Ижатыңыздың бір матур белгісі бетінде әлігі китап та, әлігі жырлар да. Міне шулай китапта сақланырлық жиылған екен ендейме жырлар багажы да, тұрмыш багажы да. Әміне бүгін сіз өзіңіздің неше ешке қистесіз, Зүлфия апа? Міне біз сізге қорайбыз да, сіз шындай еш. Бірде өзгермейсіз, қар вақыт матур. Міне білесіз ме, көңілім келім жиді дегіне. Әлі 18-ге отларға да үйіқ әлі вақытым. Бүйге әйбет. Нәрте шылай тонуста тұта? Мен тұрмышыны яраттам, мен ешерге яраттам, мен тігі жылап отырғаным үйіқ бір вақытта да, үйіқ әйбірім тігі бұ деп, мен әр вақытта, мен хатта үйіқларға да әзгіне үйіқ мотор етіп ешерге тұршам. Қауыштылар біздің ерекілер, қауыштылар біздің тілекілер. Шатлансын да дұстар сұтлансын, мәхәбәтмен шушы жыласын, ғымыр бойларына сақлансын. Шатлансын да дұстар сұтлансын, мәхәбәтмен шушы жыласын, ғымыр бойларына сақлансын. Сіз мен айтасыз, қар вақыт елмайам, тұрмыштың яратып, яшын деп, әбет еларлық шақылары да әз болмаған мұна сіздің тұрмыштыңа көз салсаң, қатта мұна үркен бұғын айта. Бүгін социал жылтарда фото қойдым, қунаққа жәуіт білен Зүлфия Шакировларын күттем, нәрселер білесігіз келе дегенде, ик итті сұраулар, ик итті тілеклер, сізні тамашашы бүгін шының қатлік ярата, яқын көре. Хәм мұна бір тамашашы язды. Қошандыр Зүлфия ешірек вақытта интервьюларының бірсінде сілеген еді. Олымны туын ішіндегі жиңде өстірдім. Шының қатлік ауыр вақытларым болды тұрмышқа деп. Міне шол ешілік еларына әйленіп қайтық әл Зүлфия апа. Білесің, Лилия сіңілім. Бізнің жәуі табайын білен
тормышыбызның беренче көненнән үк авырлыклар башланды. Той көнне нәрсәдән авырлык башланды? Безнең хәтта туйыбызда кешешә булмады дип әйтер идем. Чөнки сәгать иртәнге 10-да киләсе кияу егете кичке сәгать 5-тә генә кичкә килеп җитеште. Ул вакытта бит хәзерге кебек телефоннар юк, шалтыратып син кая яу итем дип сорап булмый. Әйе. Шуңа күрә мине инде сәгать 10-да әзерләп куйдылар, мин шушылай кызгы буенда утырам инде. Күзләремне зур иттереп ачып. Әйе. Инде никахка әбиләр чакырылган бит инде, бабайлар, туганнар бит инде. И тулы халык. Инде алар капка төбенә чыгып та утыралар. Капка төбендә дә туй килгәнне көтәргә бит инде. Күршеләр җыелганнар, урам тулы халык. Әкияу юк. Әкияу юк. Кичтән килеп китте кияу. Күреп, әтиләр белән безнең ничек туйга әзерләнеп йөргәннәрне шулай сөйләшеп, иртән кияубыз юк. Минем Җәүит белән бер яшьлек абыем, бер туган абыем өйләнмәгәне. Минем бит инде теге бергә укыган кызлар, ул вакытта мин Уфада институт, сәнгать институтында укыган вакыт, иптәш кызларым кайтканнар иде, барсы да җырчылар бит инде. И тулы кызлар, матур кызлар. Хәзер йөзекләр Җәүит белән икебезнеке дә миндә. Хәзер миңа керә дә абыем, оятка калдырдың кеше алдында ди мине кредәсүгә. Ә мин шулай иттереп җылама, Зөлфия. Җылама, нәрсәдер булган, мин ишемнән кайгырам, бер үк аварияга жолыгып, шундый ни генә булмаса ярар иде, борчылды. Сез Җәүит кире уйлаган дигән уйлар кертмисез башка? Юк, андый бер булырга да мөмкин түгел. Әнием керде дә, мин кертмим аны килсә дә. Ну-ка, кызлар, йөзекләрне киеп караза, кайсыгызга йөзек ярый, шул кызны улыма алам да, туй ясыйбыз улыма, мөдәрис улыма дей. Шуннан соң инде туй килде. Ә апам йөгереп кайтты каршы алырга барган җир. Елмаегыз барыгыз да, елмаегыз туй килә ди. Без инде хәзер әни дә елмая, хәзер әни инде шикләнмәде дә Җәүит белән безнең мәхәббәткә. Чөнки 19 километр җәяү киләдер, 19 чакрым җәяү киләдер, карлы яңгырда мин кайтканны ишетсә. Ул вакытта бит хәзерге замандагы кебек транспортлар, машиналар юк иде. Шуннан соң инде мине кашырдылар. Мине каша, мин инде шулай йөрим, һәм мин елмая да алмыйм әйме. Теге тирмейк кебек йөрим. Мине кашырдылар, шулай кызлар бастылар ишеккә бит инде шулай. Кертмиләр. Бу кышкыра инде урамнан, Зөлфушым син кая, Зөлфушым син кая. Я үйтем мин монда, дим уже хатыр. Мине теге нишләп исән саулар микән, менә мине бөтен теге шуның өчен генә кайгырдым. Шуннан соң ә бит инде дөрестән дә телефон булмаганның аркасында күпме башлар нәрсәләр генә уйлап бетмәде. Оказывается, теге автобус Җәүит сөйләшкән районнан, үзе ул вакытта культура бүлеге мөдире иде. Җәүит сөйләшеп кайтып киткән бит инде кичтән автобусына. Кубан автобусы бит инде ул элекке бит инде отдел культурага бирәләре бит инде. Килгән безнең һәр көнне керәсең төшемә дип яратып җырлаган җырыбызның композиторы Роза Сахаутдинова районга очрашуга килгән. Һәм алып киткән бу автобусны авыллар буйлап. Җәүит көтеп утыра. Юк, юк, 12 тулган Җәүит автобус юк икән авылда. Җәүит киткән күрше авылга киткән, анда да автобус батык, тагы колхозның Кубан автобусы. Аны майга батып ремонтлап, свидетель егет белән инде, шахит егет белән. Былар килеп, әниләрен утыртып, юлга чыкканнар гына, тагы машина батылган. Җәүитләр моннан майга батып килеп керделәр сәгать кичке бишкә. Ул бит көткән кешегә оза, әлбәттә. Ә аларга вакыт чаба. Шуңа күрә шунлык белән менә безнең туй көненнән башланды инде ул. Менә шундый безнең сынамышлар. Менә Җәүитнең шул вакытта әйткән сүзе, менә шундый кыенлыклар туры килсә, Зөлфушым борчылма. Безнең авылда бар да яхшы булачак дип. Мин инде кашан бите икән соң бу яхшылыклар кашан башлана икән соң дип. Мин һәр вакытта инде яшьтә булганбыз бит инде икебездә. Менә шушылай итеп ансыгына да түгел, аннан соң бит инде тагы туй көнне бит инде безне урамга куып чыгардылар. Туй көнне әниләрен озатып җибәрдек.
Ниндидер не уйтнен козанга китесе булангамы, иде ниндидер тауыр шығып, шушылайтыр бізні бір көлмекте урамға шығып киттік. Қорлы бұзлы яңғырда. Урамнан жетекләшіп, жылы-жылы кетіп барабыз, жауыт білен, бүтін халық тәрезге қорап қалды бетенде. Қойып яңғыр яуа біздің үске, бұзлы яңғыр. Бұл августың 20-ші бетенде. И жауыт әйті, бұршылмады. Зіпфішім, біздің олда барса да яқшы болашақ, бұршылмады. Шунан ортыңа бұрылып қоралды, ортқа бұрылып қораған ел, екі қатлы салават көпір шыққан. Мен ондайын ол вақытта көргенім еғойды. Әбіздің үске хаман яңғыр еу, біздің ортта яңғыр бітті де салават көпір шыға. Әбіздің үске хаман, біз енді шәбәріп біттік. Ауыл башында біздің шахид дегіт, іске бір москвичны тапқан да енді шының білен көтіп тұрадыр е. Шушылайттырып отырдық. Аларға барып қондық, шулық күнні әнек білен әтекірна қойтырға қиын болды бізге, ауылдашылар нәрсе ойламас дегенде. Шынан соң біз енді ертен екінші күнні қойтырға машина таптылар. Зил машинасы әржәлінде, колхозның главный инженері. Отырдық жәуіт, шул шахид дегет, мен водитель бетінде отырдық. Мен ең қырыйда ешік қырында отырам. Яңғыр яуға мен ол вақытта юллар жоқ. Машина түшті де қапланды юл шетіне. Міне бұл тойның екінші күнігіне бітінді. Шушылай тіріп, менің үске бітін күші. Мен айтты, мен бітінді мұнды. Ешік есен қалғансыз. Білікі Зүлфиеге көп мұзғыр көвдәлі. Мен шушы кеуге шығып, өлірге гіне тиіш болған мұндарында деп жылап жібердім. Шынан әнелерге қойтып көрдік. Әне де мен енді де сізіні кештен қойтырсыз деп көткен енді. Мен андағы қәлілерін оңнаған енді деп шылай тіріп. Еуетінің бетінде өз әнесі түгіл. Шынан білен тіге. Елғышулар болады. Енді біз аны кешердік әлбәтті. Әлігі мезгілерді тапшыруымызның генерал иғанайшысына рахметі бізіні білдірік. Омикрон клиниксы сізге тұрмышына барлық матур түсілерінде көрірге ердәм етешек. Ұшанышылы клиника заманша медицина жиғазлары көз көрімінде олау бары тек 12990 сымға. Хан бек көп қанағат қалған пациентлар. Омикрон клиниксы Қазанда Зинин ұрамы бірінші ерт адресі бойынша орнашқан. Әзірфе апа, 14 ел оралашмадық дедегіз, еме, нендер көпмә сыналар, қозапларда өтерге түрі келген, еме, шыл рәуішілі, ғойләді, бәлкі тарқалу моменті де бек тез келген болыр еді, әгер де сізнің, міне, бұл оқылығы, зиреклілігі жетмеген болса, ләкін 14 елден сонда дұслаштыру, яңадан мүнәсәбәтлеріні жайлаушы, нәқ міне сіз болғансыз, сіз алып қайтқансыз, сіз көріштіргенсіз, сіз оралаштырғансыз. Біріншіден аңлашыла нәрсе үшін екені, екіншіден мені қоян күшті таптығыз деп сұрысы келе. Нешін бұ адамға бардығыз деп сұрысы келе. Білесіз мен, менің бет әне де әті де есен. Мен шындай 5-ші бала болып, еркеленіп кіне. Сіз тіпшік бала ма? Мен тіпшік балай еркеленіп кіне, бек матур, өріне ғайледе тәрбие алдым мен. Бек дұрыс тәрбие бергенлер мен әті біленен, мен рәхметлімін. Мен енді әті мәнеем яна, әр вақытта біз қойтабыз бетін жәуіт білен. Мен әрі қат өзейімдей бет.
Я өткен рәхәт. Әти белән әни бик күңелле кешеләр, ялар бик тәртипле кешеләр. Менә минем күңелне кырып торадыр. Чөнки менә мин бит сагынып кайтам әти әнине, төп нигезне бит, авылдашларны, үз авылыңны бит, үзеңнең шул чишмә суларына бит. Менә шундый ишкән сулар сагындыра хәтта менә. Аны тиге кайбер кеше аңлап та битермейдер. Менә мин нишкә күңелле булгангамы шундый әйберләргә бик игътибар итәм. Менә миңа минем ишемне тырнап торадыр бер әйбер. Җәүитнең шулай ук минем кебек туган авылын сагынадыр. Үзенең иенә үзләре салган ий бит ул. Үзенең салган иенә үзенең кайтып торасы киләдер дип менә мин гел иштән уйлап бирәм. Чөнки без бит ел саен кайткан саен аларның авылына барып зыяратларына карыйдырык, чистартадырык әйбер. Абыйлар белән әнисенең үзенең туганнарына кайтадырык. Һәм җәүит чыгадыр иде әйбит ул миңа хәтта күрсәтмәскә тырышкан булар. Ну мин бит сизәм бит инде күрәм. Аларның авылы шундый ике урамлыгын авыл ул уртасыннан базы елгасы ага. Ә туганнарына кайтабыз без менә бу якка. Җәүитнең әниләре төп нигез шунда бу якта, елганың бу ягында. Җәүит баса да теге бакча башына чыга да инде абыйларының карап торадыр инде. Минем менә күңелендә мин әйтәм таш йөртә инде бу. Ярамый болай дип. Һәр вакыт кайткан вакытта Җәүит нишектер авылга керә башлаганда ниндидер бер дулкынлануы башланадыр Җәүитнең. Мин аны сизәдер инде мин әйтәм. Шуннан бер мәне аларның авылында ике зират. Авылга кергән җирдә әнисенең каберлеге, торган йортларның бакча башында гына әтиләре, бер туган абыйсының каберлекләре. Яуит мин әйтәм, әйдә мин әйтәм, каберлек өстендәге ташларына алыштырабыз димен. Элек инде анда калайдан гына эшләнгән ниләр әйтерләр мин әйтәм, авыл халкы да нишләп Җәүит кайтып алыштырмый икән шундый нидә генә дип әйтеп мин әйтәм, кайткан саен шуннан ташны алыштырыр өчен бит анда бит белергә кирәк кайсы көнне туган конкретно теге кайсы көнне вафат булган шуңа күрә шуларны мин әйтәм әйдә белеп кайтыйк әле дибез сөйләштек тә инде ташның бер җиренә кердек зыратка карадык даталарны биш яздык и Җәүитнең үги әнисеннән туган энекәше атка атланган тирес түгеп йөри бакча башында. Бу безне күрде дә, ике метрлы инде ул Азат мәрхүм. Келде безнең янга. Абый әйдә керәбез безгә ди. Юк, юк ди, Җәүит инде нишектер каушап нитеп. Җәүит мин әйтәм, керәбез. Гомер буе болай итеп йөри алмыйсың дидем. Миңа да кыен, сиңа гына түгел дидем. Без нәрсә эшләгәнсең мин әйтәм. Без бит бер гаебебез юк Җәүит. Керәбез, алай итәргә ярамый мин әйтәм. Таш йөри күңелеңдә ярамый мин әйтәм. Машина тулы күчтәнәш мин әйтәм, керәбез хәзер. Машинаны хәтта шунда калдырдык та, бакча башыннан гына тештек. Әнисе күтәрмә төбендә инде каршы алып тора безне күргән. Җәүит каша минем артка. Минем гәүдә артында Җәүит кашырга тырыша. Бакча башына төшеп, мине кышаклап алды инде. Бирәй бирде булмаган дип әйтегез, бирәй бирде булмады, бирәй бирде булмады. Шушылай итеп Җәүит, нидә кышак улым, кирсәк бәлеш пешкән, безне көткән кебек менә, сөйләшкән кебек. Шулай итеп бер-бер нәрсә булмагандай утырдык та, чәй эчтек, бөтен нәрсәне артка атып бердек тә, ташладык та. Все, мин әйтәм, яңа тормыш, яңаша яшибез. Булды, Җәүит, бетте. Салабыз бу маскаларны. Шушылай иттереп, чөнки ул менә ялгышлык дип әйтәм бит. Чабып барган атта егыла диләр бит. Менә шуның кебек ул тормышта ул, ул бит тел. Телдән сүз чыгыша, аны алып җыеп булмый бүтән. Шуңа күрә һәр вакытта үлшәп, уйлап сөйләргә кирәк һәрбер сүзеңне. Мин менә улымны иләндергән вакытта да миңа бу бик нык дәрес булды. Мин беренче кодагыйлар белән очрашырга барганда ук, кодагый мин әйтәм, тыңлагыз әле. Мин сезгә нәрсә әйтәм, балалар бер-берсен яратышканнар икән, без каршы килмәдек.
Әгер де ұшамаған йоқларыбыз болса, әйтіп сөйләшебіз. Артта түгіл мен әйтем. И сөзібізіні де өлшеп сөйләшебіз. Бір-бірібізіні әйде өпкелетмей. Тіл шунды оламай бір ол мен әйтем. Аннан шыққан сөзіні бір нәрсе білен де бітіріп болмай. Ол ғымыр бұй еректе қала, еректе соқлана. Аны бір нешік жоуып болмай дедім. Мене біз, түп-түп, Аллаға шықыр, мене келінім қызлар кібік. Мен аны қабыл еттім, шынки мене бік мұқ ашы дәріс болды. Мен аны яратам, менім қызым да юғай бейт. Балаларымны да яратам, ұнықларымны да яратам, менікілер алар. Менікілер алар. Келінім де менікі. Біз де келін деген әйбір юқ бапшы. Ғымымен келін дебін дәшкені біз. Рушана, қызым, мене шулайын дәші біз. Мене олар матур тұрса бізге дәрі. Сіз қалдырмады қора, ғайбәтлер кірмәсінге. Сенің үрек, менім үрек, ауырту білмәсінге. Ауырттырмадың үрекіне, ауырлықлар болса да, сұрарға оңайсызланып ұтырайдың сұрарға ярар мекен, юқ мекен деп. Міне бірінші баланы тапқаннан соң сіздің ғайлеге тоғын бір сынау келе, сіз орын үстіне еғыласыз. Енді табар алдыңнан шулай болды. Табар алдыңнан ұқатты. 8 айлық еклілік білен әйбет. Мен бір ай тапқаншы пастелде яттым, еремеші. Хамша өйт абы, сіз не де, баланы да. Өзі қарайым? Башта мен әнелерді болдым. Жәуіт абың бит Қамал театрында шылайын вақытта. Оларының гастроллері Уфадайды ол елна. Мен де қойтып кетті, мен де ұшотқа кірдім өзі біздің Шақмағыш районына. Ол заманлар бетінде деге кесірвей, яры балулар, юғы бетінде модыда түгілейі. Район жерінде бегірек. Өзі фәлін жоқ. Әйе. Мені менім нәмешләптір енді 8 айдан біз аны башта білмедік бетінде, нәрсе екенінде. Юрі әлмей башладым. Бүтінлей. Әйе, менің менде ол расширение костей, лунный расхождениелар болған, біз бетінде аны білмейбіз нәрсе екен. Ол вақыттағы узиларын елері юқ. Шушылай тіріп, кенет юрей әлмәдік, енді анда әне білен әті, тағы қойғыға қалды енді, нәрсе болды енді бұл деп. Күрші мені өстірішкен әбілер кіріп шулай, жылап кіріп шулай. Мен енді, яуыт енді гастролларын тамамлап, отпускаға қойтты енді ауылға. Шушылай бик қиынлық білен шушы баницаға бардық бетен көтеріп кіне итегіндегін алып барды енді мені ап кірді де іске роддом бетенді анда тәбәшәк кіне енді екінші этажда болса да роддом. Жәуіт абайғыз сутка бойы шында родильныйның қаршысындағы оғаш башында отырды енді ол мені сақлап. Шушылай тіріп топқаштында ері елмәдім бетінді мен. Шындай не болды енді, әнелерге бек ауыр болды енді. Әлі білгесіз ебет еріп кетем ме, ек ма, нәрсе екен, ну, анда енді мені корсетлар кейдірділер енді. Ринген қап түштілер, анда ринген дейді. Ринген қап еді, басып тұра кел, мен басып та тұра алмайым. Анда тұтып, жоф алап, мені ринген қап түшірділер енді район жерінде. Әлі анда үйретті кенеген. Бала тапқан вақытта мен түзіп яттып, тынымны да шығармадым. Мен тапқаншы 5 қатын бала тапты. Істәлге мінгешкіне енді бұл. Шушылай тіріп, жәуі табиғыз 2 бала қарады енді. Әнші аяққа бастық сұрфепа? Міне аяққа нешік бастым. Не, тіге време лешіп дейлер бі? Шул қыстырып, гіл... Корсет білен қысып, мұна шондай зұр тігі нелер қойылған корсетіні. Күн сайын тіге барам, корсетіні қысам, ішші ода. Күн сайын біліп түгіл бейт ол. Мұна шулай, корсеткеге шезірек тұрып басып ері, әйбір көтер әлмейм. Мұна ері едірем. Но менім қолбашылар тігі үсті құрқып атлау едейінді. Мұна шын-шын атлау түгіл еу, құрқып қына. Баланы көтер әлмейдірем, жәуіт қойты бір едірем. Ауырлықлар бек көп,
Алар бізге инде хазіртігі артта қалды. Бізге ике болу ең зор бәхет. Аларны жиңді, қолға қолды тұнышып, міне, көй бір кіші айта бітінді, біздің ішіні білмегеш, іштегі нәрселер барлығын айды. Қыланалар, сәхнеде қыланалар, сәхнедегі нәш олайалар деп. Біздің иге келіп, біздің білген кішілер гіне біздің біле. Йосалма деп әйтелердір, көй бір кішілер. Бізді анды йосалмалық йоқ. Біз нешік тұрмышта, біз шулай сәхнеде. Әне біз қыш-қыршып, оқыршып, толашып, ешерге тейшісің, нәрсе бүліше бізсің біз. Біз ербілен қатым, біздің бүтін нәрсе біз ұртақ. Біз шушы дүнияға қонақ қына болып келген біз. Ғымыр бетінші кешесің де өтіп кете. Сен оқыршсаң да, сен суғышсаң да, сен толашсаң да. Өтеде кете ол оққан сулар кіп, ескен жиллер кіп. Әмәләкін кері оны мүне шушылай қойтарып қына болмай. Сіз бір-біріңізге бек қадірлісіз енді, шуын қатілік сынаулар ошалыға. Білесіз мі, ол теге мәхәппет, юқ, ұшанымыз деген әйбірге, аны теге, мен әйтір едім, мәхәппет әлі ол еңіден бошлана екен ол, мүне қазір, нық мәхәппет, бір-біріңі құрмет етіп, бір-бірің үшін ешеу, мүне, яуі табың әйтейін ол, ой, мен сеннәңгіне қолмасам ярар е, бірік, мүне қазір шындай ойлар әйбіт бошта, шыннан да, Ялғыз ирад, ол етін бала білен бір. Шуңа көре міне, Құдай тәғәлі тегізлігі бізден айырмасын деп сұрым әр күнні. Қазір міне аварияға ләккеннен сұғынды олығызның қалләрі нешек, нешек ұстығы мен бір күшілі авария болды деп аңладық енді біз. Күшілігіне мен нешек есен қалдылар. Нешек есен қалдылар машинаның бір тұртысы ең. Біраз бір 15 минут тұрғаннан соң еу итабыз кірді. Аң айткенлер, тезгіне келігіз, тек қатыныңыз білен, дегенлер. Жәуі табайың бүтін бір нәрсе оңыны далмаған, өлі далмаған. Е болмаса бала, юқ тұрынды, е болмаса шол овыш деген депте өләдіңді. Ауырдырынды, әйе. Шынан бұл мина кірді, ол сұрау білгісі кібігі жәуі табайының бошы жерге тейірге әзгіне қолғаны. Нәрсе деп әйтем, деп менім яңға ойланып кіріп ята. Нәрсе болды жауіп, мен етем, нішлеп бұлай, деп, мен шынды қолына балым нәрседір. Мене дей шолтыраттылар, деп, ела бұғдан балницадан дей, тезгіне дей, фейде дей, ескендерлер аварияға елыққан дей. Бұл қорым шынды оқ, ұлы-ұлы біз басып тұра. Ол Илхамға шолтыратқан, Илхам келген, шушылай тіріп, Нешік шығып кеткеніні де білмей біз, сәғат ярында біз енді ела бұғадайдық, ала бұғадайдық әйбіт. Хазір, яуіт абайын үл бұйы мен әндешмәді. Яуіт мен әйтем, сен бірер нәрсе білесің мән әлләдімін. Нәрсе болған, исен нәрмі алар, бірерді білмейм де. Но, шынды ашулай біт, осқа қараған, рүлде бара шошылай біттіріп. Мен әндешмі, яуіт сен бірер нәрсе білесіңдір енді деймін. Әйде өзім рүлге отырам мен әйтем, бәлкі сіңе нейдір деймін енді. Юқ дейінді, шындығына қытқына әндәші. Шыннан сон барып тұқтадық та, біздің индонда күтіп тұралар реанимацияда, біргізгіне кіріге дей, реаниматологлар шыққан индонда. Яуі табын ғыпілдеп отырды, аяқлары атказал есінді, біз үлфия деймін, кірелмен бар дей. Әмін
мне шушлай тұрып, ушым екі қолымны қыстым да, ерінімні түшінеген мен шонды тұрып, нәрсе болса да деп, кіріп кеттім, она боларақ мені. Ама кіші боласы үшін әйтелерді суға да ұтқа да кіреді. Мен кірді. Бола қонда ята. Бүтін жер бейленген, тігілмеген, итмеген жер қонды. Хатта әр бір бармағы тігілгені. Өзейінде тігі сасланияда еді. Шыннан соң менде міне қалды. Хаманда міне ерімні тішінім. Не, у меня колган бернишек бетрелмим. Узу меня колсам да, ши, мне кысып тышним икен иринимне, мне жиберелмим. Шуннан сон, мне уаны инде кушердилер шунда шоллыга, селкетерге ярамыйдырге, не транспантабельне иди. Шушлай тіріп, реанимация да ятты бетенде, мезін шулай кірттілер инде, шулай чиратлашып мүтвенне. Қырымнан кетмедік. Аны енді туғанларға да етмейік. Өзіміз де бір нәрсе білмейбіз. Бір кімге етмегенік, аны қояндыр енді алып тұрытқанлары, кетті звануклар. Біз бұл қадарлысын қымына білмеген едік бітәлі. Шушылай тұрып, аны енді яуетінің бет 12-сі күнні топшыруға барысы бар. Әйе, әйе. Анды әйбір тест арала қабір. Шуңа көре, мене бұл бала қасіретлерін, мене қазір енді вақыт, Алла берса енді қазір Аллаға шүкір, Аллаға шүкір барысы да артта қалсын. Тұрғына басып болса да ерейін де Аллаға шүкір. Сүйек бет, аның бір қабырғасы да есен қалмағаны. Ішке таба, үпкеге тәсірек, ерекіні де қысқаны, сол яқ бүтін қабырғасын ғаны. Менім тауышын ешіткеш кіне жәуі табайғыз реанимацияға кірді шопаланып, есен екенлік. Оның қайлы біткені, мұнай, еркіші әйтәлердегі қаты бәғірлі бі, жәуі табайғыз анды кіші түгіл, мұнай, біз кіні қарағанда да, тіге жүді меніне деген тапшыру бар бі, оны қарағанда да жылап біте біз екі өлешіп, біз екі бізді бікнішке көңілі. Gerçi mənə sizə qarab turğanda siz də şunda bir ujet dünya kütətirğan Cavit abi də o səhnədə Cavit abi şunda şovqumlu, şunda enerjili olsa da vadi tırmışda biz Cavit abinin bir jiddi ikən biləbiz. Qaydədə siz bütün nəyə başqa kişilər, eymə? Bir-birəqiz bilən. No, min ujet. Min əybirini işli başladım, aşamim də, işmim də, yıqlamim də, olay birini işləb bitirmiş, tuqtamim. Tuqtamıysız? Yox. Әм мина тиз болсын, мен сузарға яратмайым, мен әйткен мін екен кішіге шуны. Мен аны өзіме ауырлық кеттіріп болса да, кішіге әйткен сөзімді өтейм әр вақытта. Өзіме ауырлық кетсе келсін, мен әйткен сөзімді әр вақытта өтейм. Менім характерім бек кішілі, мен өзімді тіге не кіші деп әйтмәсейм. Йымшақ жібіген деп. Мен кіші білен толаша білмей. Мен кіші білен толашмайым да. Мен кішіні біргіне сөз әйтіп, орнысына отырта білем. Отырта олам. Но мен үш сақламым. Мен бір вақытта да, мене нендегіне ауырлық, нендегіне ауыр сөз әйтсе де, ол кішіні кешерем. Кешере білем, мена керек мен. Кешерем. Құдай тәғәлі бар. Йылдызларға қарап, қайран қалам. Табиғатның сүннәс сүрәті. Бар жиханны сүйі шырна балған. Сүйіде бір менім құдрәтім. Яры әл әзіліп сүйе білем. Яры әл әзіліп сүйелем. Сүйіп сүйелгенге біз бәқітілі. Айырма құдайым сүйірден. Сіз бүгін матур қатын қыз, матур жаршығына түгіл, әлі үш ұнықның дөуәнесі де. Ұнықлар тұрмышында бік актив рол ғыз бар деп білем мен? Мен алар білен тегерешіп, бірге ешім. Мені, шынки білесіз мә,
Алар миңа нэнэй дейб инде біздің Башқұртстанда нэнэй, жәуетке қортатай. Алар енді білі кешағыннан тігіп татай деп ирендилер, қортатай ыр харфін айтелмай. Енді қазір үшселер де жәует барбір татай болып қалды. Міне біздің қазір бітін ешейші біз шулар үшін. Өзі бізіні кілер бейт деп. Оларың хәр бір одымына сүйіне біз, шотлана біз, қуана біз. Әзгіне температуралары көтерілді деп шолтыратсалар енді бітемінді мен. Нәрсе болды, нишле болай болды, киіндірмеген ең мінің, әлес квазняк болды ма, менің де біттім. Діңізді де бірге ерісіз деп білем мен. Біз аларсыз бір қоя бармайбыз. Бармайсыз. Йоқ. Актив тұрмыш алып ара, сіз әлі рүлді де ерісіз деп білем мен. Ерім, ерім. Түрлі сексияларға, кружокларға ерті. Гастрольден қойтсақ, жәуі табын білем, біз таксист қайлана, біз ол бір оңық білен шығып етем, мен бір оңық білен. Шолтыраталар еткен оларға шабабыз шолтыратыры. Кімнің бақыты бар? Хатта ескендеріне де тек тұтмайбыз. Мен шолай келем. Үкшелерге басып келіп, балалар үселерден. Ерегім еш, еш, ерегім, неше еш бір селерден. Әлбет әлігіне, иман тұр мәлігіне. Еші дошлаған өзі бізнің дейінде, хам өзі бізнің милетті болған күшіні ғына қобыл етірге әресі әсесейм. Әйе. Яғни, Искендер бір күн қойтып, әне мен әмін рус қызына қошық олымды бейт алмайсызге? Йоқ, мен әмін аны бұлай тіріп көз алына кетірем. Ол ешлікте ешесің. Әміне қорттайғаш, тегенің қатыны шеркеуге ері баштайсын, мәшітке барасың ма? Біреу намаз оқи, біш намаз оқи, аның қатыны қоя бара. Мен анды ебіріне, біздің тәрбие шулай. Шулай дұрыс. Сіз шулай сындырып өстіресіз. Әйе. Ол бір-біріңді интіктіруіне біт ол. Мен әжеуі табиым білен, Алла берса, жетекләшіп, жұмға намазына, мәшітге еріміз деп тұрам әлі, Алла берса. Алла берса, көріге яссын. Әйе, Алла берса. Зүрфе апа, сіздің білен интервьюға әзірләгенде, мен сізіні усалыра қатын қыздыр деп ойлаған едім. Бұлай юмшақ, бек еш көз ешлеріне беріле тұрған. Шының қадарын ішке көңілі етіп, қатта көз алына да кетірмеген едім. Сізге шулай айтылар ма, сіздің хақта? Кіші білен ұтырып сөйләшмеше, кішіні йоқыннан білмеше, кішіге бейе береге ярамай. Кіші ол, міне бітін кіші де оқылмаған китап білен бір. Әлбетті. Аны бір тапқыр ұтырып сөйләшірге керек, бір тапқыр көрірге керек. Менге сізгіне түгіл, бітін кіші шулайды, мені йоқыннан білгенші, бітін кіші. Шынки, міне білесімі, бәлкі менің школы шындайдар. Біз бейт оқығанда, мен бейт академически оқыған кішей бейт вокал. Міне, бізге бейтін басып тұрыға, ико яқтада, апоры, әйбейт, сүйлешмеске, біздің жырны кімдір ейтірге, тейш, міне шулай иреттілер, әйбейт. Тек жырғағына беріліп, шлеп шығарға. Шлеп шығарға. Эстрада бит ол екінші әйбір. Міне бары бірде ол міне шулай қойылған, міне көп сөйлешмеске сияқты. Ол бит қазіргі эстрада кетті Балтавня, тіге Балтавня деймін енді мен, әкият сөйлелер, артистінің кухнесін ашып берелер. Ол бит сір болып қалырға тиеш артист, әр вақытта. Томашашыға сір боларға тиеш. Сенаның Иде нәрсе ашағанын, нәрсе ішлегенін, қазір бетінде нешеке құлағанын да көрсетелер. Біздің заманда олай бір мәзәгірәге дейінді, онды ебір тейш түгілі. Шынынақ, бәлкі біздің тігі тәрбие шынды екінші ректор. Мен бетінде ана жәуіт көбік шығып күлдіріп басып тұрады. Мен бет жыр шығына, мен юморист түгілі. Ана менің жырларымда тігі життерек бетінде, лирика. Шыңа көрәдір де бәлкі. Әбілай мен өзім беге бәт кіші. Шындан да. Күнімен. Мейін ұтырқан күлер ұсы, алы.
Сезнің көзіңіз яқшы көремі, көзлеріні қазір қолай бәйеден бик яқшы табипларда дауаларға мүмкін. Операция небары 12 минут ішінде ясала. Зени Нұрамы 1-ші ерт адресі бойынша орнашқан Омикрон клиникасына рәхим етігіз. Тулырақ хам актуал мәғлумет білен omikron.kzn.ru сайтында таныша аласыз. Зүлфия апа, субханалла, машалла, шундай матур әлесіз. Өзіңіз айтмышлы, 17 яш, 18-ге барыға да қорқып тұрам дейсіз, әйме? Бек матур тышқы қиафетігіз, бек матур көңілігіз. Міне, неше өзіңізді формада тұтасыз? Қоян матур сәхне костюмнары аласыз. Ғам пластик операцияларға неше қарайсыз, шынки бұ яшта бұлай матур болып болмай, нәрсе әшілі екен деп язды менім язылушыларым. Мен анды пластикларға йоқ. Мен бит зубной врашқа барға да қорқам. Қалай мұны? Мені... Матурлық сырлары нендей? Менім әліп анды әйбірлерге еріге ерте. Мен 17 деген әйеш. Мен ғымырым бойы ертен тұрам да гимнастика ясым. Мені... Бәлкі шының пайдасы бар. Әлі біткемі? Бірер сағат. Йоқ. Мені... Битім әді ясым, өзімнің маскаларым бар мұна менім өзім ясы тұрған. Мен әр вақыт натуральный маскаларын әкебіттен сұатып алған маскалар ясаған. Мұна бірсінің рецептін. Сүйлегі сәлі? Ай, бітіні сияш болыр. Білесі келі. Өзің әгін әйті бәлі. Ярар. Бірсің ғін әйтем, сүт, салқын сүт алам, бір ашқашығы. Шоңа әзгіне, тезгіне әрі тұрған желатин салам. Әзгіне ол. Шул тіге қобарға дейш, тіген набухай дейті дейлер бетені. Анан шуны микроволновқа қойып, тезгіне жылтып алам. Ол іріп біте, анан сын шуңарға тағы Е витамині саламды. Бұ маскына бір ай күнде ішлерге керек. Анан сын енді атнаға біргіне керек. Міне, ярты елдан сын тағы шуны бір ай бойы қабатларға керек. Бікте пайдалы, бікте міне... Ол бет желатин коллаген бетінді ол. Әй-әй-әй. Вот. Бұл теге натуральный кре. Пластикқа мұражағат еткеніңіз йоқ. Мие біте өнжей деген әйеш. Нішегінді мен анда жерлерге еді. Қорқасыз? Қорқам. Тауышыны нішек сақлайсыз? Сіздің субханалы тауышығыз да бет әлі бек мәті. Тауышыны сақларға аның үшін күн сайын распевация санады. Концерт алынан мен бір вақытта да распевация етмеші шыққаным йоқ. Мен ана өзім білен үшілен егіттілерге де еретем. Распевация етігіз. Бірер сағат распевация етем мен қойшағында. Иде концерт болмаған вақытта да распевация етірге керек тауыш құрмада болыр үшін. Шынки вокалист күші әкін сайын жырлап тұрға керек. Өзіңіздің көңілігізді бүгін қазір нендей жыр яңғырай. Бір ғана куплетін жырлатасы келеді Зүлфия апа. Тамашашы күтіп отыра тұрғандыр. Міне өзімнің, менің бір жырым бар, өзім язған Хадиса Мұхамадиева сөздеріне. Ғымыр өтеді ме? Ғымыр өтеді ме? Бірде башың ме? Сүйілерім қолды деймесін. Біз әліде бірге, біз әліде матур. Тек қайғылар ғына келмәсін. Біз әліде бірге, біз әліде матур. Тек қайғылар ғына келмәсін. Ғымыр өтеді мә, ғымыр өтеді мә. Жүгізі рахма, Зүлфия апа, ескеткіш матур жырығыз. Нәрсе тұрында қиялана бүгін, Зүлфия апа, сізнің көңіл, нәрсені күті, нәрсеге үмітлене. Сіз бүгін бәқітлі қатын деп салмайсыз өзіңізді. Мен өзімді бәқітсіз деп айтамын, бәқіт түшіншесін түрлі күші, түрлі күші алынып ет ол. Мен әкім үшіндір бәқіт байлық.
кем ишендер бәхет алтын, матур киену. Минем ишен бәхет, мин біріншеден ир хатыны, икіншеден балаларының әнилері, үшіншеден мин нәнәй. Ызбаным бар шундай нәнәй деген. Әйе. Бу бәхет түгел мине. Менә шушы балаларым ширләмәсәләр, исән сау булсалар, дөньялар имин булса, миңа башка берәй бер дә кирәкми. Дәвит янында торса? Әлбәттә, яуйтым, исән сау булсын. Әйтәм бит, мин иртән иртүк, аягыма басқанчы, бисмилламны әйтеп, Худай Тәгаләдән тигезлегебезне сорыйм. Дөньялар имин булсын димен, илләр тыныч булсын димен. Тигезлебез, күңел тынычлыгы, балаларым исән сау булсын димен. Менә қалғанын біз аның өзі біз ішілейбіз. Дүрт сан тігел болса, міне, артист кішінің ижат ол тұқтарға тиеш түгіл. Артист кіші әр вақыт ізденуде боларға тиеш, әр вақыт ижатта боларға тиеш. Бізде шылық тілекте қалабыз, Зүлфия апай. Алла бірсе әлі бік көп жырланасы жырлары ғыз алда күтсін, юллар алда күтсін, гастроль турлары алда күтсін, хәмәлі. Бізге де, ох, нинди пар деп, сізге қорап сұқланып, ғұрурланып, ешерге насып болсын. Бек зүр рәхмәт, вақыт тауып келуіңіз үшін. Амин. ТНВ каналында ішіләуші барлық-барлық қызметкерлерге де рәхмәт әйтесім келе, шушы топшырына ойлап тапқан кішілерге шақырғаныңыз үшін. Бек зүр рәхмәт, исен сау ішіләгіз. Бек зүр рәхмәт, Зүлфия апа. Сіз Яңа ғасыр телеканалында сөйлешерге уақыт тапшыруын қорадығыз. Әлігі бір сағатығызның нәқ мұна бізнің ижат түркімі білән ұздырғаныңыз үшін иқтирамымызны ғам рәхмәтімізні әйтіп, біз сізнің білән бір атнаға сау болашып тұрабыз. Исән емін болығыз, тұрмышны яратып ешегіз. Яңа ғасыр телеканалында көрешербіз.